بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاه والسلام على نبي المصطفى وعلى اله وصحبه ومن اقتفى اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Ардақту ата ағайын ага ини эже бір туғандар, барыңыздардың тұтып атқан тутуп аткан аллах таала кемчиликсиз қабыл қылсын. Бүгінгі ыйык рамазан ай сабактарындагы рамазан жана ыйман уялаган үйлөр Ова! сиздин ыйман уялаган үйүңүз жөнүндө сиздин куран үнү токтобогон азан үні жаңырбаган намаз оқу деги эле токтобой дайым ұланып келе жатқан. сиздин этегиңизди қармап сізден үлгү өрнөк сабақ алам деп тамтың басып келе жатқан, келечектен мыкты нерсени үмүттөндүргөн келечек муунга ыйман тартуулаган сізден ыйман уялаган үйүңүз жөнүндө болмокчу өзүңүзгө өзүңүз собол таштаң чын эле менин үйүм ыйман уялаган үйбү же убактылуу ыйык рамазан айда гана эл көрсүн эл уксун деген максатта гана куран үнү жаңырып орозо тутулуп атабы اي تور الله مامو يالغن الله بالله {والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها ومن أوبارها وأشعارها اَثَاثًا وَمَتَاعًا اِلَٰهِينَ صَدَقَ اللّٰهُ الْعَذِيمُ Allah silerde silirdin rahatlanıp yaşa onur için yes alıp uhtu onur için cay barakat oturup çay içip tamaktan onar üçün, yüğün ördü siler için turağca yığılıp verdi. Takrağı siler amanat dünyada amanat baş kal onur için yülürdü. Gılaydan, taştan salıp baş bayne kılıp yaşa onur için Allah sizlerge akıl es beri özü yürüttü. Kerek bosa Allah da Allah sizler için hayvanatların terisinin cününün bir yerden ikinci göç göçkönü ördü. Cene göçüp barıp al yerge жайгашып конгон учуруңарда убактылуу турак жай алган учуруңарда төөнүн жүнүнөн уйдун жүнүнөн эчкилердин тыбыттарынан сілер үчүн эң мыкты үй жер төшөк талпак жана өзүңөр сууктан ысынып кийинүүчү кийимдерди тигип кийүүгө үйрөттү аны менен эле чектелбестен төөнүн уйдун жүнүнөн эчкинин тыбытынан хадиресе ашкана буюмдарын жасап алууга дагы аллах силерге мүмкүнчүлүк берди мына бул үй жана тұрақжай жай үй ичиндеги баардык буюмдар жөнүндө кетип бараткан аят ыйман уялаган үй десе сиз кандай ыйман ұялаған үй ыйман ұялаған жүрек десе анда дайым жүректен тилге эң мұқты сөздер ғана келгендигин түшүнөсүз ал эми ыйман үй деген анын ичинде аллахтын өкімі толық боюнча жүрген үйлер. ал үйдүн ичинде эч қачан бейчеки жаңжал да болбайды. өйдө төмен жаман сөздер да ал үйде эч шайтан орын ала албайт Иман ұялағандық үшін жалан ғана периштелер айланып тұрады. ошон үчүн ушундай ұйман ұялаған үй ал эң алгач пайгамбардын хадиси менен кантип бекемделди абу муса ал рибаят кылат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалламдан

аллахтын сөзі болған куран оқылбаған үйдің айырмасын пайғамбарымыз саллаллаху алейи ассалам мынтип айтты куран оқылып, аллах дайым зікір кылынып тұрған үй ал тирі, жандуу нурдуу үй десе болады. құран оқылбай аллах зикир кылынбаган үй ал өлік үй ал жансыз үй қымылға келбеген үй нуру үй Oşun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den Abu Hurayra rivayet kılıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Le teca'lu buyutekum makabir Üyün ördü mürzü gaylan tüver begele. Adamlar mürzünün canını ötüp ara çatkında korkuşat. Tez ötüp getişet. Ce cönel adat gaylangan Bayağı yeka lakanın betine sürkü, sürtüp ötüp getet. Elinderiminin çincüreten tilimine neştesen okuvasa dağı betine sürtüp ötüp getet. ал коркунучтуу жай емес ал болғаны ең жер ең сіреген орын момун мұсылмандардың денесі жатқан үй Өзінің атасының денесі көмүлгөн жерден баласы бат өтіп кетет эмнеге коркосуң Болғаны ал жерде намаз оқылбайды мүрзеді. Мүрзеді тамағы чілбейді. Мүрзеді той кылынбайт мүрзөдө şan şöket bolup kuban işleri belgilenmeydi. O şun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üyün ördü mürze kokşatıp cüver begile ötüle cile bastırıp kirdetip Kur'an uğul bay, azan ünü canır bay, Allah zikir kılın bay gıla turgan denge ilge alıp gelip koyu boğla üyün ördü. Ankeni inne şeytan yenfuru minel beyt ellezi tuqra fihi suratul baqara ankeni şeytan Бақара сүрөсү дайым үзгүлтүксүз окулуп турган үйдөн алысқа қачып качып кетет жақында жакындабайт кирмек тұрсын ал үйдің айланасында жақындап келбейт анткени ал үйді дайым Бақара оқылып тұрғанды тургандыгы үчүн субханалла мына мұны Иман ұялаған үйлер десе болады. Бақара сүрөсү оқылып тұрған үйдегі аял эркек андағы перзент ең мықты жашоды жүректері жарыған бір біріне мықты мамиле қылған уруш жаңжалдың башы дегеле тоқтоп қалған. Араздашу араздашуу келіспестік келишпестик жаңжал жана басқа нәрселер болбайды. Бұл үйде дайым аллах тағаланың берекесі түшіп тұрады. анда кийинки хадиске жақшылап көңіл буруңда анан өзүңүздүн үйүңүздү дал мен айткан хадиске дал келтирип ыйман уялаган үй катары өзүңүздүн үйүңүздү кошуп коюң абу хурайра пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам рят кылып атат абу хурайра айттыкуран дайым окулуп турган үй кагылайын бир тууган құран оқылбай оқылбай қала тұрған учур мисалы қол тибей қалады ооба же аялдар себепті болып калат же түнү уйкуга киргенде баардык үй бүлөнүн мүчөсү ұйқыға кіргенде ешкім құран оқымайды ал учурда эмне қалабыз ал учурда кадыресе эле сиздин колуңуздагы то телефондон бақара сүрөсүн әли имран ан ниса же болбосо башынан аягына чейинки сүрөлөрдү коюп коесуз курандын үнү дайым жаңырып турган үй күндүзү үй бүлө мүчөлөрү өзү куран окуп турган үй бул кандай үй өзүнүн тургундарына үй бүлө мүчөлөрүнө үй ушундай кенен болот дейсиз алардын жүрөгү тим эле жарылып кеткидей кубанычтан жарып турат Ұшындай жүрегі жүрегі жарайт дейсіз, алардың түнөргөн кичинекей дағы дагы шаңға шаңга дейді дейт Хурайра. Құр'ан оқылып тұрған үй Аллахтың сөзінің берекесі менен ал үй және ал бөлмелер, Аллахтың алдынан келген мерім, райым менен шаңга бөлөнөт үйді береке ашып ташат аллаху акбар Құран оқылған үйдө береке ашып ташат дайым береке болады сөзүңүз да берекелүү намазыңыз да берекелүү жада қалса аял заты күйөөсүнө болған жылмаюусу да берекелүү береке деген бир күлүп койсоң миң күлгөндөй болады деген түшүнүктү түшүнбөгүлө береке деген ошол жылмаюу менен күйөөсүн өзүнө тартып болады ошол жылмаюу менен кечэги урушту заматта унуттура коет ошол жылмаюу менен баласын ушунчалык мықты тарбиялай қояды ошол жылмаюусу менен ата энесин кайната кайненесин эң мыкты деңгээлге алып келип көтөрүп коет куран окулган үйдөгү үчүнчү касиет үчүнчү пазилет жалаң ал үйдөн ал үйгө периштелер зыярат кылып келіп тұрады. куран үнү токтобогон үйдөн Perişteler gitmeyi, daim perişteler oramı top kılıp, o sol yerden oran uçak duradı. Dağın en cakşısı, Ve tekhrucu minhu şayatın, al yüdün cin, balekettin barı, bir ot ola kaçıp çıkıp gider. İkinci gelgisi bulup. Ve innel beytel lezi le yütle fihi kitab Allah. Аллахтың сөзі болған Құр'ан тақыр оқылбаған үй, же азан үйіні жаңырбаған үй, Аллахтың ұсымы зікір қылымбаған үй, алқандай үй, яғдай құ би ахлі, біремес 3-4 қават болса дағы үйі, 4 сотық емес 40 сотық болса дағы жері. Емін не деген мұқты шаң шөкөттөрменің салынған үй болса деле, Құр'ан оқылбағандығы үшін ал үй өзүнүн үй бүлө мүчөлөрүнөн жүректерін сыға тұрған, қыса тұрған, пешенелерінен қар жадырып ар дайым көздеріне ошол аябай биік қат-қат салған үйі дағы аябай кичинекей тар болып, жаман болып көріне берет Жүректері сыгыла берет Ал үйді таптақыр береке болбайды. Бирі екі болбайды. Екі сіне шығачайын төрт болбайды. Өтеқру жімен хөлмәләйі кә Ал үйді бірді перішті болбайды. Періштінің бары шығып кетеді. Бір ғана желкесінде кек перішті қалады. Өтеқру жәйтің Ал үйгі шайтандар отыруқта шат. Аллахтың ұсыма тал Kur'an okul Kur'an tilavat kılın bağan üyüdün, şeytanlar orunu çoğalıp oturup taşa başlaydı. Demek en ceman üy. Bu üyülerdi, mınaşıl Kur'an okul bağan üyülerdi. Nifak, şirk, bid'at uyalagan üyülerdi Sebulat. O şençin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İdâ dehalel reculü <laughs> beytehu فَدَكَ رَسْمَ اللّٰهِ تَعْلَى ح۪ينَ يَدْخُلْ وَح۪ينَ <laughs> يَطْعَمْ Peygamberimiz ayette, eğer de bir kişi, yüğüne gelip eşiğinin tutkasını karmakanda ile, بِسْمِ اللّٰهِ de açıp, anan, aslan anahtarda ile, السَّلَامُ de yüğünde kişi bolsa de ile, bolbosa de ile, özün yüğüne salama itip girse, cana, dasturkon şekline oturup, тамактанаарда қол жуып жатқанда киім чечип атканда киіп атканда бисмиллахир рахманир рахим десе үйдегі еме баш багып аткан орун алайын деп жатқан шайтандар болбой қалды Бұл жерден түнек ала албай тұрған болып қалдық бұл жерде бізге тамак да ашпайт кеттік мұны ол кишиге оқшап бисмилляхти жана ассаламу алейкум дегенди айта албаган үйдөн гана бизге орун болбосо бул жерде бизге жатар конок болбой калды деп чыгып кетет деген канча жолу үйүңүзгө бисмилласиз кирдиңиз канча жолу үйүңүзгө салам айтпай кирдиңиз сиздин үйүңүздөгү келишпестик чыр чатак дайым түшүнүксүз оорулар балдардын тигиндей болушу мындай болушу үйдөгү үйдөгү үйдүн куту Берекесінің кетиші ал сіздің қолыңызда және тіліңізде. Андықтан дайым үйге кирген сайын, шыққан сайын, Бисмиллаһир-Рахманим-Рахиим деп тұрыңыз. Уа иза дахаль фалам йазкыр исмаллаһа инда духули, яғни бір киши есігінің тұтқасын қармап, Бисмиллаһ деп есе, есігін ашып, астанасын аттарда, ассаляму алейкум баш багып турган шайтан ағылып кіре бергиле ағылып кіре бергиле бүгін жатар конок табылды кенен кенен егерде ал дасторкондун отырып отуруп үйдүн ээси бисмилляхди айтпай еле сол колу менен каалаган жей бере турган болсомына муну үй десе болот бизге алған дейт шайтан түнөк да табылды тамак да табылды мына ол ушул біздің досубуз ушуну менен бирге жатабыз чогуу жашайбыз ол біз сүйген инсан деп ошал инсанды орамоттай берет азғыра берет Сіздің үйіңіз, және өзіңіз, шайтан үшін эң мыкты үй шайтан үшін эң мыкты инсан болып көрніп қалбаңда. Иман ұялаған үй ооба ал үйлердің жер бетіндегі эң жақшысы аллах таалаға сүйіктісі ал кайсыл жер бетіндегі үйлердің аллах таалаға ең сүйүктүүсү аллахтын жер бетіндегі үйі деп аталған мечиттер мына ушул аллахтын үйі болған мечит үйлердің ең мұқтысы. Мұнда азан айтылады, мұнда намаз оқылады. Мұнда Құран тынбай тилават кылынып турулат мында ең мұқты таалимдар дааваттар баяндар өтеді. мұнда ешқашан той өтпейді. Мұнда ифтарлар өтеді. мұнда! Рамадан сабактары өтөт мұнда қадір түн мұнда мында тахаджудтар тарабихтар окулат Субханаллах. андан кийинки үй кайсыл пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ассалам айтты ал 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 адамдар жашаған, инсандар жашаған үйлердің ичинен аллах таалага ең сүйүктүүсү ал бір үй анда қам қордық қылынса. Бұл дегені үйіңізге бір жетімді алып егер де кепілдік бере алсаңыз анда ең мыкты жоқ үйіңізге жетім алып келуге ағыны кепілдеке алып өзіңіздің үй қошып кошуп тарбиялоого таптакыр мүмкүнчүлүк болбосо анда ай сайын ошол жетимдин укугун берип турган сиздин жашаган үйүңүз аллах таалага эң сүйкүмдүү көрүнөт Келгіле сүйікті бір туған ыйык рамазан айда бир из калтыралы из ай сайын же 3 айда бір. ошондо бир жылда төрт эле жолу үч айда бир айылыбыздагы же кошуна айылдагы бир жетимден кабар алып ай сайын же 3 айда бир миң сом берип жөн эле бата кылып кой Маға дуа қылып қой атама құран оқып қой дебей эле мынгу менин сага берген жардамым болсун деп кепилдик алалы мейли бир жылбы мейли эки жылбы өзүңүз бир практиковать этип көрүң жүрөгүңүз кандай жарыйт аны мен айткан жокмун аны пайгамбарыбыз саллаллаху аи айтты жүрөгүңдүн жарышын ишиңдин илгерилешин күнөөңдүн кечирилишин дубаңдын кабыл болушун ден соолугуңдун чың болушун жашооңдун мыкты бактылуу болушун кааласаң анда жетимдин жанында отур барып башын сыла аны менен сүйлөш аны кучакта анын ууртуна бир кубаныч тартуула колубуздан келет да бир жылда төрт миң сом деген анча мынчаларга акча эмесүйлөрдүн инсандар жашаган үйлөрдүн ичинен аллах таалага эң жек көрүнгөнү жийиркеничтүүсү жетим кордолгон үй ооба бир үй бар анда азыр жетимдер турат өгөй запқысынан, зарду тілінен алар алартүн түні ырахаттуу уктай алышпайт күндізі курсагы мықты тойбойт көчөдө жүрсе дағы өгөй эненин анын тіліне кірген өзінің атасы атасынын дағы тилдеген урган урушкан ажан тілінен шыққан жаман сөздер басқа балаларға қосылып ойнап жүргенде да құлағында жаңырып тұрады

жетімге қамқордық көрүлгөн үй мусулмандар жашаған үйлердің ішінен аллах таалага эң жийиркеничтүүсү жетімдерге қамқордық кылынбай тескерисинче аларды аларга қордық көрсетілген үй Құдай сақтасын. Құдай сақтасын мындан Анықтан келгиле ыйык рамазан айда ушундай бір із калтырайлы үйүбүздү аллах таалага сүйікті қылып коелу үйімізді аллах тағалаға сүйүктүү қылып коелу кийинки ыйык рамазан айға чейин біздің үйүбүз аллах тағалаға ошол сүйкүмдүү бойынша жетейли азыркы ыйык рамазан айдаалган сабагыбыз менен биз кийинки ыйык рамазан айга ошондой азык менен баралы ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам силердин жашаган үйүңөрдүн аллах таалага эң сүйкүмдүүсү ал силер кабат кабат кылып салып алганыңар же евро ремонт кылып эң акыркы типтеги нерселер менен кооздоп салгандыгыңар эмес же үйүңөрдүн астын арча баг дарак брусчатка жана башка нерселер менен жана гүлдөрдү тигүү менен бассейн жана башкаларды куруу менен эмес жупуну болған үй болса деле жетімдеріге қамқорды қылынған үй аллах таалага эң сүйкімді үй ал үйге аллахтын мейірімі түшіп тұрады. ал үйдөн периштелер байыр алады. ал үйдөн шайтан дайым качып тұрады мына муну ыйман уялаган үйлөр десе болады қайсыл үй жақшы. Дағы ғиман ұялаған үй қайсыл. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem "Men kana jara." Allah'a ahiret günü iman getirgen insan al koşunasın sıylasın. Subhanallah. Koşunasına mıktı mamile kılsın. Koşunasına mıhtı mamile kılgan insanın üyü al iman uyalagan üyü. Onun için man ''Men billah'' Allah'tın bir cana barikenine iman getirgen insan de vatat. Demek Allah'tın bir cana barikenine ahiret gündün bolorna iman getirgen insan ben üyü dağı iman uyalağın üyü. Uy. Koşun aslında mıhtı mamile kılgan insanın üyü iman uyalağın Rasulullah uy. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den soraştı. Ukbetübne Amir мындай дейді ия расулалла мен нәжәт бұл дүйнедегі затқы ұшағайың қырсық балалардан қантып құтылса болады пайғамбар айтты әмсікі алайк әлисәнік тіліңе е чығып жүр ұшақ сүйлі бі ғибат айтпа бұғы ұздың бұ үйіңді отыр үйіңді нұрданд tilavat menen, azan menen, zikir menen, namaz menen. Vabki ala atik Allah menen eğindeşip getirgen gemçildiğin için gözünde işitip ıyla, kutuluşunda olat. Manavul üydü, iman uyalagan üydese uy olat. Subhanallah. Dağı, kaysil üy, uy, iman uyalagan. Al üy, uy. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mündeydete. Men qala. Subhanallahi ve bihamdi Subhanallahi azim Kim Subhanallahi ve bihamdi Subhanallahi azim de birle Allah Teala anın ısıma yazılğan bir kurmanı beşge yigip turat. Beşteki üyü yüğü, üyünün yeri kökten bolup turat. Demek beşteki üyün körkkö keltirgen üydün yesinin üyü dağı iman uyalağan ошон үчүн расулуллах саллаллаху алейхи лам ким ихлас сүрөсүн үч жолу окуса куранды баштан аяк хатым кылгандай соопко ээ болот ал эми ким ыхлас сүрөсүн он жолу окуса анда демек анын отурган абалда окуса турганга чейин турган абалда окуса жылганга чейин күнөөсү кечирилет демек ким он жолу окуса ихлас сүрөсүн аллах ага арнап бейиштен бир үй курат бейиштен бейиштеги үйүн курганга аракет кылып ихлас сүрөсүн окуган инсандын үйү дагы iman uyalagan üy bol Subhanallah. Ne bir okumuş. Da kaysıl üy, <laughs> iman uyalagan üy. Uy. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men bana mesciden lillah bana Allahu beyten lehu fil cennet. Kim Allah'a arna bu dünyada bir mecit kursa, ce, kurulgan mecitke bir urtam su, bir sındırım nan, ce bir taş, bir koçuş, kum, менен жардам берсе дағы аллах таала аларга арнап бейиштен чоң хан сарай береді. демек аллах үчүн аллахтын мечитине кызмат кылган адамдардын үйү дагы ыйман уялаган үй болуп эсептелет андыктан расулуллах салаллаху алейхи васалам өз хадисинде мындай деди караң біз эң мыкты үйдө жашап атабыз

Қырысықтан тышқары сел жуубай жер жутпай үй өрттенбей ууру кірбей сақ саламат таң аттырса қараң елестетің үйіңіз Кеш жаттыңыз бисмиллах деп эртең тұрдыңыз багымдатка деп. бисмиллах деп денесінде денесінде да оору болбой орыс сыркоодон алыс болып таңаттырды. аттырды дасторкону яуми, бастар бир күнгө жете турган кара курсагына жете тұрған үй бүлөсүнө жете турган тамағы болса. шүгүр дей берсін шүгүр дей берсин буларга қойып тұр карматып эң бай инсан ушул алты аман ден соолугуңар чың İmanın İmanınlar bekem, turağınlar bütün mü? Demek sizlerden üyünür. En mıhtı iman uyalağın üy. Uyar. Andıktan, urmattu bir tuğan, Peygamberu sallallahu aleyhi ve sellem, Men sarrahu en yübisata lehu fi rizki, ve en yunsa'a lehu fi etheri, fel yasalli rahime, kim, de, kim rızkım mol bolsun, günüm geçirilsin, ömrüm uzun bolsun, ырыскым мол болып, дуба тилектерим орундалсын десе анда ал туған уругунун ичинен тууган уругунунчи ичинен сап башында турган ата энеге сый көрсөтүлгөн өмүрлүк жолдошуна мыкты мамиле кылынган перзенттерине мықты тарбия берілген, аллахтын кете болгон құран дайым оқылып азан жаңырып аллах зикир кылынган үй жана жетім кепілдегі алынып аға қамқордық көрсетілген үй Аллахқа ең сүйікті көрінген ыйман уялаған үй Ошал, ғиық рамазан айда ыйман уялаган үйді жашап жатқаныңыздар үшін, Аллахқа шүгірлер болсын, тұтқан орозоңуздарды аллах таала кемшіліксіз қабылғылсын кылсын ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух